Hnub no mas tshav kub tshaj plaws li lauj. Pom ntuj mas ntsuab xiab ho huab pa daib pwb paug xwb. Pom tej toj roob hauv pes no mas tshiab khiv zoo nkauj tshaj plaws li lauj. Hnub no ces kuv tus niam tsev wb yuav pais tua ntses noj no na. Wb tab tom npaj yuav pais no. Kuv tus niam tsev nqhis nqhis ntses no ces nws tias kom kuv coj nws mus laij kwj ha, wb mus tua ntses noj ib zaug tom kwj ha no, wb yuav pais tua ntses noj rau nej sawv daws tau saib na. Caum thiab pab nrog wb mus ua ke. Tshav kub tiag tiag hnub no na. Tshav li tshav kub xwb os. Tshav kub tshaj plaws. Tam sim no ces kuv tus niam tsev wb tuaj yuav txog rau ntawm peb tus dej uas wb yuav mus tua ntses na. Tus dej wb yuav mus tua ntses ces yog nyob rau nram no, nyob rau hauv no lawm. Es tuaj txog ntawm no ces kuv zoo siab yuav qhia ib qho me ntsis kev paub rau nej sawv daws tau paub. Ces thaum ub ces lawv tias muaj ib lub pas dej nyob rau puag saud, muaj lub nkoj nyob rau hauv no na. Mas lub no mas lawv hais tias yog dab tsi na, yeej tshwm sim no ces yeej muaj zoo li ntawd lawm. Tab sis los rau tam sim no ces nws pawv lawm na, los rau tom qab no ces yog tias tib neeg mus pom los ces lawv pheej ib tug tham tham dhau ib tug ces cia li pawv lawm na, tsis paub li lawm na. Ntawm no yog ib tug tij laug ntawm lub daim dej na, dej mas txawv txawv rau tej no mas, tej no tuaj ntxhuav, tuaj nciab nciab, tuaj xiab li no xwb os. Tam sim no ces kuv tus txiv tsev nws ploj dej tua ntses na, dej me me ces peb ploj yam li ntawm no tiag. Ntses na, tab tom caum ntses tuaj, hauv no muaj ib co ntses dawb ob peb tug thiab, kuv tus txiv tsev tab tom caum tua ntses hauv lub pas dej no. Tua ntses hauv no seb puas laib. Laib ib tug. Me quav, me quav. Ntses dawb. Tua laib ib tug thiab. Tus ntses loj los me os? Ntses tsis muaj ntses loj ntses me xwb. Hauv no na, seb puas laib os. Yog laib ib tug thiab los saib xwb. Ntses dawb los. Ntxim qab tshaj plaws, ib pliag muab ci noj kiag no ntag. Li no ces yeej yog npaj tuaj noj ntses tom kwj ha no xwb na. Ces ib pliag ces tua laib cov loj no ces muab ci noj ntxuag mov ntag na. Rov qab tua hauv no seb tua puas laib no, tseem ploj mus lawm. Yog laib ib tug thiab lauj. Ntses muaj ntses kawg tab sis mas ntses muaj ntses me xwb os, kwj ha me me es ntses me me. Hauv no kuv tus txiv tsev pom ntses no na, saib seb tua puas laib. Laib lauj, laib ib tug kiag no thiab lauj, ntxim qab tshaj plaws. Ib co ntses dawb nkaus na, loj kawg nkaus li. Tau ntses noj li lauj thiab no na. Laib ib tug thiab lauj, laib ib tug me ntses me. Cov ntses no peb hu ntses ab taab, nws tsis yog ntses dawb. No tua los laib, peb tua laib ib tug no lawm. Ntses dawb, xub nkhaus tag li, ntses ces thaum yuav tua laib ces tua laib ib tug thiab. Tua laib sai kawg li thiab na. Kuv tus txiv tsev es pob tawb ces nws tua kiag tau ces nws muab hle kiag rau hauv pob tawb lawm. Puas laib? Los saib tso soj. Ntses dawb, laib ib tug ntses dawb no thiab, loj tsawv tsawv thiab. Ntawm no muaj ib co me nyuam yaus los saum yog mab daum los yog Hmoob me nyuam yaus li, tuaj cuab nuv ntawm no na. Tus pas nuv yog tus pas xyoob sab tom no, tiam sis mas wb tuaj tua ntses xwb ces yus txhob txhob puab txhob kom lawv tej nuv no thiab. Tua hauv no seb puas laib tus ntses hauv no na, muaj ib tug ntses nyob hauv no na. Khiav los. Saib seb puas laib os. Dej me me tsis zoo tua ntses li, ntxim meem txom kawg li thiab. Yog laib kiag lauj. Laib kiag ib tug thiab. Yam ntawm no ntses dawb, tshav kub kub es ci ci. Tua mus ntxiv seb puas laib. Rov qab tua laib kiag ib tug thiab os. Mam tiag tiag. Laib kiag ib tug no thiab tab sis tus no tsis loj, tus no me me. Kuv tus txiv tsev tua laib ib tug me nyuam ntses nab no, ntses nab. Loj heev tab sis mas tus no me nyuam na, tus no me me. Tus no me me, tus no yog me nyuam ntses nab. Dej no kuj muaj ntses nab kawg li thiab, cov ntses nab no chob tes kawg li, nws ntawm nws nraub qaum muaj ib co txoob zoo li ntawd, muaj pob txha thiab chob tes kawg li. Tau lawm ib tug no thiab os, ntses dawb thiab os. Cov ntses no ces yog cov uas ntses uas noj quav ntag na. Cov ntses no cov quav mas qab tshaj plaws li os. Tuaj tua ntses, kuv tus txiv tsev tuaj tua ntses. Seb nws tua puas laiv ntses os no na. Puas laiv? Xub npuj ces ho xub tso mam rov qab tuaj dua. Kuv ces tsis zoo tua ntses ces kuv tsuas ua nws luag tuaj xwb os. Ib tug ntses khiav rau tim no na, kuv tus me txiv tsev xuas seb. Laiv kiag os. Nim no xyov neb hu ntses dab tsi, peb hu ntses qaub mab na. Muab tsoo kom tuag tso. Laiv ib tug ntses qaub mab no, xuas tes txhom laiv. Tus ntses ntawm no laiv ib tug thiab, tab mas me me. Laiv ib tug pas cav ntawm no na. Cov ntses no ntses pas cav no. Tuaj hauv lub pas dej no na. Rov qab ploj mus ntxiv seb puas muaj. Tuaj txog no muaj ib co kaus suab mos ntawm no, de kaus suab no coj mus xyaw ntses noj. Ces de ob peb tug mos mos nyob pem toj no thiab os, ntxim qab tshaj plaws. Kuv tus niam tsev tab tom rauv taws, wb yuav ci ntses noj rau nej seb noj dhau thiab. Hnub no ces wb lam tuaj tua noj ua si xwb na, yeej tsis tau nqa pais li, noj ces noj tag tiag tiag tom kwj ha li. Rauv taws cig ces wb npaj uas yuav ci ntses noj. Kuv tus niam tsev tab tom txiav pas, txiav pas coj ci ntses na. Cov pas ko zoo ci ntses thiab yom. Tab tom, qhov li wb ho los so ncaj qhov tab tom muaj pas zoo ci ntses thiab. Tab tom phua pas na, wb yuav ci ntses, phua txog me hauv tuaj mog. Tab tom yuav muab cov ntses thau coj los ci na. Ces ntses thau coj los ci ces wb yuav noj mov tas ces mam li pais tsev. Pais tig loj tas. Muab nchuav ho laib npaum cas? Laib qhov ntawm no ne, laib nyuag qhov na yom. Laib ib nyuag qhov tab sis mas ntses me me, ntses tsawg dhau. Ntses loj mas laib ntau thiab na. Wb xuas hmuv tua li nej pom ntawd xwb na. Xuas hmuv tua xwb ces tib co ntses me ces tua dim tua dim li. Kuv tus niam tsev hais kuv ntev tshaj plaws los tau ib ob hlis no wb tsis tau tuaj tua ntses tom kwj ha no noj li. Hnub no ces txhob txwm uas coj nws tuaj, tuaj ci cov ntses no noj. Noj mov tom kwj ha no mas qab tiag tiag. Ntses dawb ces yeej tsis phais quav, ntses dawb noj kiag quav huv qab tshaj. Kuv tus niam tsev tab tom muab ntses cuam na, tab tom muab ntses cuam ces nws coj los mus ci. Yuav tau, thaum yuav ci ntses yuav ntshai cov ntses dam ces yuav tau muab coj los mus txhiab kom cov ntses uas txhav, pob zeb tawg yom. Yog, dhia rheev ib nplais ntawd. Muab hlawv kom nws ncaj ncaj li no ces mam li muab coj los mus ci thiaj li tsis dam. Tsam no ces ci laib ntses siav na, ces yuav npaj noj lawm ntag. Qab tshaj plaws. Qab peb lub txiv tsawb no tuaj ntxuag thiab. Ob hnub no sov sov ces tuaj laij kwj ha tuaj noj mov kwv no qab tshaj plaws. Thawj zaug kuv coj kuv tus niam tsev tuaj noj ntses tom kwj ha na. Cov ntawm no yog kaus suab, ib txhia yog nplooj ruaj dej na. Tu ib qho ntses no rau mam muab coj mus ntsw mas noj pov tom niam puas mas qab tiag tiag. Sawv daws wb tsis muaj kua txob. No ces pov tom pob txha ces zos mos mos ces nqov li. Tsis yog zos pov tom niam puas li os. Tam sim no wb noj mov tas lawm ces wb tab tom npaj nrab yuav pem tsev lauj. Koj niam muab txuj muab dej ntov ntov rau tej no. Tsam li lawv lam muab hluav taws no coj mus ntsw tom tej kub hnyiab ces kub toj ces tias yog yus no. Wb noj mov tas ces wb yuav npaj pais lauj. Zoo siab. Niam Zaub mam rov qab tuaj dua. Tshuav peb tug no thiab ces nqa mus rau ib tug ntxhais thiab nqa mus rau kuv niam lawm na. Wb pais tsev lauj.